1960 senelerniñ başlığında Ukrainada kommunist totalitarizm zayıf olğan vaqıtlarda yañı asılzadelerniñ nesili peyda ola. Şimdi belli olğan şestidesâtniki. Olar ukrain tilini ve medeniyetni saqlamağa oğrunda çıqtılar. Klassik inkilâbından evel asılzadelerniñ edebiyatnıñ, kino sanaatnıñ, ressamlıqnıñ, teatrnıñ medeniyetni doğurdılar. Olar edebiyat cezalarını çekken ressamlar hatırasına bağışlanğan aqşamlarnı, sanat sergilerini, teatr pyesalarını qoyıp, qaramanlarnıñ milliy esi körüngen cesür kinolarnı çıqarıp yapa ediler. Şestidesâtnik areketiniñ eñ faali Nikolay Vengranovskiy olğan edi. O şiirlerni, stsenariylerni yazıp, neşir ete edi. Öz başına bediiy filmlerni çıqara edi. Oña tenlerden birincisi dey ediler. Lâkin o özü öyle oşatuvlardan utana edi ve iddia ete edi ki, daa tasil alğan yaş istidatlar bar ve olarnı bu cedvelge yazıp olamamız. Soñunda tüşünesiñ ki, onı kimsege oşatmağa olmay. O, nasıl deyim, özgündir. Kosmik uçuv kibi. Sanki bir astral cisimi tüşken. O, şiiriyetnen, til baylığınen, acayip adiy ve kosmik şeyler birikmelernen özgündir. Teren şeylernen. O, er şeyde duyula. Bilmeyim, bu Nikolay olmasa, ukrain şiiriyetnen ne olur edi? O, bizni Dovjenkonen yaqınlaştırdı. Ve o sanki bir estafetadır. Ösken nesilden yaşqa keçken. Ekinciden, o sayğılı, tuvğan, hocalı edi, ekinci taraftan ise, kosmik, o zamandaki aveslernen tolu. O er şeyde ifadeli edi. Em de işmarda, em de telâffuzında ve esasnen fikirnen. Bu ifadeli yardımnen eñ güzellerden birincisi olğan edi. Şair ve kino ustası Nikolayevşçinada Bogopolye köyünde doğdı. Soñ onı Pervomaysk adlandırdılar. 1955 senede Kiyevge keldi ve Teatr sanatı institutına aktör bölügine kirdi. Oquvından eki afta soñ Vengarskiy Aleksandr Dovjenkoğa baqıp çıquvğa keldi. Dovjenkoğa o vaqıt kino akademiyada öz taqımnı toplamağa razı berilgen edi. Dovjenko nasıl Kiyevge kelgen edi, Vengranovskiy hatırlarını qaldırğan edi. Birinci sınıfnıñ talebesini rektorğa çağırdılar. Anda Dovjenko da edi. O soradı, Sen kimsiñ, nesiñ? Sen kirüv imtianlarda oquğanını bizge de oqu. Ve o Şevçenko Gaydamaklardan Gontovumanini oqumağa başladı. Dovjenko çiviknen turdı, onı tayağı tüşti. Ve o rejissör sesinen, sanki emir etip ayttı. Siz VGİKke oqumağa ketesiñiz. Nikolay oña ne aytsın? Elbette, razı oldı. Yani birazdan şahsiyniñ istibatını ve miqyasını kördi. Elbette, Vengranovskiy kinematograf institutında oqumağa içün Moskvağa köçken. Vengranovskiyniñ sınıfdaşları kelecek beli Georgiy Şengelaya, Larisa Şepitko, Otar Iosaliani, Roland Sergiyenko, kinorejissörlar ola ediler. Bir sene keçip, Dovjenko vefat etti. Amma onıñ yardımı Nikolay Vengranovskiyniñ kelecek sanatında isse qaldırdı. 1961 senede daa talebe olıp, bediiy Povest plamennıh let filminde baş rolni İvan Orlük askerini oynadı. Müellifi ise Aleksandr Dovjenko edi. Los-Anceles kinofestivalinde eñ yahşı aqay oyunı içün altın medalni aldı. Kiyevge diplomnı alğan kinorejissörı Moskvadan endi belli olıp qaytqan. Lâkin Hruşçovskaya ottepelnen uyandırğan paytahtı ne içündir rejissörnı ve edebiyatçını hoşsuz körüşti. Mir bez voynı yazılğan stsenariyi Dovjenko kinostudiyasında film çıqaruv içün qabul etilmegen. Bu mevzu pek ağır. Ve belki de köyniñ ve paytahtnıñ munasebetleri kinematograf etrafında qavğanı qozğalana ediler. Amma, men bilmeyim, bu samimiysiz daa ne qadar devam ete edi. Men Nikolay Stepanoviçni Dovjenko kinostudiyasında taqımnıñ sevimlisi kibi kördim. Qayda kelmese, qayda olmasa, etrafta kimse ola edi. Nikolay Stepanoviç meraqlı bir şeyni añlata edi. Turıp tütün içe edik. Vengranovskiyni diñlep içün bütün sigaralarnı çeke ediler. Onıñ içün, onıñ Ukraina kinematografqa kirüv devamlı olmadı. Yaznıñ 1968 senede KPSS totalirizmni yañıdan temirlerini başlandı. Ayrıca, o Pragağa arbiy kirgeden soñ duyula edi. Vengranovskiy kinoğa qaytmay, içki icret degenge kete ve o vaqıtta yeşir etmege razı olğan sıñırlarda edebiyatnen oğraşa. 1984 senede Nikolay Vengranovskiy balalarğa yazğan eserler içün Devlet Taras Şevçenko mukâfatını ala. Er kesge beklenmegen olğan 1984 senede Vengranovskiy Grigor Tütünnikniñ Şestidesâtnik işdaşnı Klimko eserini ekranğa çıqarmağa niyetlendi. Cenk balalar mevzusı ekisige de yaqın edi. Olar aynı cenk vaqıtta er kün ölüvnen rastkelgen balalar ediler. Filmniñ müellifleri nesillerge kelecekte daa çoq cenk olğanını sanki haber bere ediler. Lâkin balalar cenkte degil de, muabbetlikte ve sevgide yaşamağa kerekler. Bu çağıruv bütünge qadar rus taraftan Ukrainağa qarşı olğan arbiy istilâsı içün aktualdir. Şestidesâtniklerniñ keçken asırnıñ 80 senelerde siyasetnen oğraşmağa başlanğanlarnıñ çoqusına baqmadan, Vengranovskiy sanaatta qaldı. Nikolay Stepanoviç ketken evel özü kinematografqa keçmege istey edi. O ayttı, Men eki proyektni yaratmağa öz borcumnen sayam. Birincisi, ukrain paytahtlar aqqında filmler, ekincisi ise, Ukrainanıñ getmanları. Onıñ arzu Getmanlı serialını çıqarıp mekteplerge yollamağa edi, balalar onı baqıp ukrain tarihine diqqat etsinler dep. O ukrain kazaklarınıñ tarihını oqumağa başladı. Vengranovskiy fikrine köre, kozaklar ukrainalı halqnıñ eñ eyi çizgilerini alğan. O yañı küç edi, yañı devletniñ yaratuv küçü edi. Kozaklıq, Ukraina tarihinde ortasında olğan mevzusı. Amma sovet vaqıtlarda aytılmağan, deñiştirgen edi ve sanki er şeyni yoq ete bilgen bir şey edi. Lâkin Rusiyeniñ istekleri yerine kelmege devam ete ediler. Bu mevzularnı fikir etip, 90 senelerde Vengranovskiy vesiqalı tarihiy Çigirin stolitsa getmana Bogdana Hmelnitskogo, Baturin stolitsa getmana İvana Mazepı, Galiç stolitsa knâzâ Daniila Galitskogo, Getman Sagaydaçnıy filmlerini çıqara. Er ukrain mektebinde ukrain getmanlar aqqında tarihını ögrenmek ve bilmek fırsatı olğanını arzu ete edi. Onıñ içün Vengranovskiy 1964 seneden başlap ve 1973 senege qadar faal sürette bir qaç bediiy film çıqara. Olarnıñ mevzusı sıqça arbiy. Soñ kene de tınç kele. Studiyada teklif etilgen facianıñ seviyesi Nikolay Stepanoviçni qanaatlendirmedi. Açıq yoq aytmayıp, bazı filmlerde oyunmağa nezaketli qaça edi. Çünki Dovjenkodan kelgen ayrı medeniyetke olar kelişmediler. Onıñ içün Nikolay Vengranovskiy öz sanat taqatını edebiyatına çevirildi ve o, tesadüfsiz olmadı. Çünki dekabrde 1962 senede devlet cemaatlıqnen azırlanğan sanaat asılzadeler olarnı tenqit ettiler, soñra ise tsenzuranı quvetleştirdiler. Şestidesâtliklerniñ areketi içki duhovnoye podpolyege keçken. Kozak deviri bu ukrain devletçilik, Ukrainanı devlet kibi ğayrıdan tiklenüv ğayesi belki de yaşay edi. Şariyet Nikolay Stepanoviçke kinoinstituttan alğan fırsatlarnı qapatılğan ve o, söz ve ekran saylavdan sözni aldı. Ve belki de o taqdirniñ, tabiatnıñ saylavı ve içindeki kereklik. Çünki Vremya prişlo şiiriyeti bu felsefe teren eserdir. Onıñ er satırı Nikolay Stepanoviçniñ yaşayışınıñ manasını tesir ete. Adamnıñ ömür manası, millet içün söz manası. 1965 senede TsK KPSSniñ tsenzura aqqında qarar çıqqan. Vengranovskiy ise 1967 senede Şiiriyetli sto stihotvoreniy toplamını neşir ete. Lâkin muarrirlerniñ tırışına köre, şiirlerniñ soñ variantında 99 şiir qaldı. O daa yahşı. Onıñ kitap içün kiriş sözüni edebiyat tenqitçi İvan Dzüba dissidenti yazğan. Bu yazıcınıñ büyük tedqiq işniñ soñu Severin Nalivayko romanı olğan. O, ukrain arbiy erbapına, Zaporojye arbiyniñ getmanına, lehler qarşına büyük kazak-köylüler isyanıñ teşkilcisine bağışlağan edi. Vengranovskiyge Nalivaykonıñ şahisi kerçekten de fevqulâde olğanı köründi. Reçi Pospolita çoq miqdarlı askerligine eki yıl devamında Nalivaykonıñ kazakları qarşı çıqqanları qomşu memleketler, Moldova, Avstriya, Macaristan ve Moskoviyanıñ ükümiyet başlıqları Zaporojskiy ordunıñ quvet ve qudretini qabul etmege mecbur oldılar. Asılında, isyan mağlübiyetke oğrağanı, Ukraina içün büyük facia olaraq, millet aqılında azatlıq areketiniñ ğayesi çoqqa uzandı. Öz eserini Vengranovskiy teren duyğularnen yazdı. Severin Nalivayko şahsiyeti men özümdir. Elbette, bu menim. Onda tabiatım, teleffuzım, episi menden. Tarihiy vaqiaları ise, Nalivaykonıñ vaqiaları. Nalivayko vaqiatlardan bizim zamanına qadar keçken 400 yıllıq adiselerden bir şey deñişilmedi. Tek silâlar, urbalar, yemekler, belki daa insandaki sıñır tamırları deñişe bildiler, coşqunları, sevgi duyğuları, dertleri ise temelinen qaldılar. Olar, edebiyler. 1992 senede Severin Nalivayko tarihiy roman içün Nikolay Vengranovskiy Amerika Qoşma Ştatındaki Antonoviçler fondunıñ mukâfatını qazandı. Asılında, onıñ eserleri rus, eston, litvan, çeh, ingliz ve diger tillerine tercime olunğanlar. Nikolay Vengranovskiy 2004 senesi mayısnıñ 26-sında vefat etti. Portaqal inqilâbı ve Yevromaydanğa qadar yetişmeyip öldi. Soñki yıllarda cemiyet vaqialarında atta onıñ şiiriyeti faal iştirak ete edi. İnqilâbnıñ tekrarlanmaz yetekçisi Yevgeniy Nişçuk iştirağında Vengranovskiyniñ şiirleri Yevromeydan sanadan çoq kereler ifadeli oquldı. O, eserlerden satırlarını can-yürekten oqudı. Yoq, bu millet qannen topraqtandır, bir kimsege iç bermem, menimdir o. O, yüz nurumdır, onıñ ömüri, onıñ adı iç yoq olmaz. Er alda, zemaneviy ukrain adiseler bu satırları teren aenkdeşlik birliginde olğanını tasdıqlavı kerekmey. Kiyev meydanında, bütün memleketniñ meydanlarında yüzlerce öldürilgen ve saqat qalğanlardan soñ, ale bugün ukrain halqnıñ çoq nesilleri mustaqillik ve serbestlik içün küreşken ve arzu etken şarq ve cenüp taraflarda meskenler yaralana ve ğayıp olalar. Bu satırlarda eşitilgen Vengranovskiyniñ eyilikke inanuvı bizlerni yaşamağa ve ileride areketler etmege zorlay. Aqıl coymayıp ve havfsız zulumından özüni qolda tutıp yaşamağa, kelecekke inanç ile yaşamağa mecbur ete.